Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Miyora bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú Rohingya koumor ehón Arkanot solodde hálotor babote hoiyum buli acá gorír. Gaa to eddur gom nái, toi onora honó dhile thani thuni ore buziba buli acá gorómar. Toi ziín Bangladecór mazé Rohingya ókkol dabai goittó giyé dé hítararé wapes ailé Mog bagiye ziyól mokoror gorédde iínoddá, ziínore pablik buli hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorédde híin Mog bagir membor ziíne saman ókkol anédde héndilla hámla goijjé buli hoi hoódde iínor babote. Ar Moge ziín Butidongor mazé zulum ottasari ókkol kotole am goijjé dé iínor babote saik goríbolla UN or hás nomainda Tom Andrews ore dhaikké dé yíanot Rohingya koumottún hondilla toiyari gorá foribó, iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sáator mazé ziín Mog bagi asé, ítara Mongdu tounore kobza gorónor baade héndilla honó uggúa maincóttu mosibot óiye, daba ocúk goittó za forer, héndilla farar din niki óice mu asé, ítarattú thokon za loiyóre Mog bagir zimmadar asé dé, ítarattún amín sa loiyóre tara Bangladecór fare yáto Mongdu tounor fare daba ocúk goittó za, ar Bangladecór mazé beca diya za dé hísafe Mog bagire thiañ 5 lak, 7 lak héndilla diyóre daba ocúk goittó za. Abar híin wapes aite dui din, ek din héndilla letor dóite gile tarare Mog bagiye sáñza de buli hoiyóre 5 bosór, 6 bosór héndilla ziyól mare de dahá za. Ziyán Mongdu toun asé, yíanor mazé dui lombor iye kuattún uggúa Rohingya Bangladecór mazé dabai goittó giyé dé híba hoek din deri óiye, híba wapes aiccé, aiyóre Mog bagire, aññí wapes aiccí engoi 13 tarikká hóbor zanaiye, baade Mog bagiye híinor babote honó hoda nobáfiyóre 5 bosór ziyól maijjé hoódde yíanore zanai giyé. Ehá, zibá niki Rohingya asé, híba Októbor 13 tarikká Mongdor ziyán niki dui lombor iye ekkúa asé, yíanor Zohir Ahmod zibá niki Sakun Saingor duainna zibá asé, híbar fua, ítare beca diya dhué buli hoiyóre hoó, 20 bosóijja uggúa Rohingya íba, yáni nafang mikká ma íba dabai goittó giyé dé híanolla buliyóre hoek din deri óiye dé yíanolla 5 bosór Mog bagir torfóttun ziyól maijjé hoódde yíanore zana giyé. Hóbor mutabek dhué hoóde íte nafang mikká ma ehá hanor dabai goríbolla Bangladecór mazé giyé. Baade donor baade hídde dabai dabai goríyóre wapes zettót aiccé, aiyóre tarar femilir torfóttun Mog bagir hañsé information diyé, añár fua aiccé, dabai goittó giyé dé, en hoiyóre kiyólla fua íbar baf ma, bái boin, ene ekena guccí beggín Mongdu mas dé hísafe. Toi diyé aiccé dé héçe Mog bagiye foila ziín niki tholoiya fua asé, ítara foila bas saik goijjé, saik goríyóre toitta bongori je bongoriyóre ar motto ítar hosúri faiyé, íte hóram maincór loi taalukot asé, bekanuni oinno decór mazé faraiyé ar temmek goijjé dé det híinore fura nogoré, héndilla hoiyóre ziyól maijjé. Kintu Mog bagir kanun mutabek, Bormar settún tai mutabek, héndilla 6 mac ziyól mari faribó dé, kintu Mog bagiye daháñti gorí, bola zuri zulum gorí hísafe 5 bosór foijjonto ziyól maijjé hoódde yíanore yó zana giyé. Ehá, héndilla zulum ziín niki Mog bagiye military ye nogoré dé, héttun aró dhabol gorí goré dé yíanolla buliyóre. Ehón Rohingya ókkolor ahéri ducmon ói giyé dé Mog bagi. Yíanolla Rohingyar nojuwan ziín asé, ítara sai saiyóre Mog bagire zeçé dekér héçe hámla gorér. Ar héndilla mora tora ziín niki Mog bagir asé, iínore pablikor muntu aái zaile goi, tara héndilla mocowarar sáte pablik moijjé dé héndilla hoiyóre duniyar muntu ARSAre hóraf banaiyóre tara gom, tara uggúa kanuni legal organization en hoiyóre sobut goríbolla, ar Rohingya hodin Islamic Chamber of buli hoi pumpo goríbolla buliyóre tara kucíc yíanor mazé asé. Ehá saát dóite gile 2025 Októboror 22 tarikká dinor duijja 1 baze 40 minitor mazé Mongdur doine, ziyán niki Chau Pendu óile Sitarikká hoó deri, Yiánottún endilla baf-fut duizon hámlar zoriya ARSAr mori giyé goi héen hoiyóre Mog bagir torfóttun hoór, Mog bagiye hoódde ítara soil, tel, nun, moric iínoré kini loiyóre aibar sommare ARSAr torfóttun hámla goijjé dé endilla fañszon garir mara asé héen hoiyé. Ehá ARSAr báiyaindór hotá mutabek garí óiye dé thiba garí tinnán, tinnánor mare din éçe Aikkafor baade Radi Dhongor, Budi Dhongor, Mog bagi beca diya tarár bútore asé. Diba driver asé, ítattú átiyar nái, aró beggúnottú átiyar asé, ar héçe maiyafuain asé. Endilla hálotor mare añára tará din niki saman ókkol asé, iínolla buliyóre Mog bagire ore hámla goijjé, hámla goijjé dé héçe bout moijjé, moijjé dé héçe tará lac ókkol bana duwó uggúa dahá de, kintu lac bicí asé. Ar ziín saman ókkol asé híin héçe tel soil híin no, héçe guli gular ba main bom ókkol baade RPG baade endilla beca beci saman ókkol tará tin garí furafur boijja baade ekkán garir mare 12 zon, 13 zon endilla endilla tará Mog bagi asé. Endilla hoiyóre information diyé, kintu tará joldittú joldi elan goríbo en hoiyóre hoór, tarár update. Baade ziín niki Mog bagi nize bazi yiánor mare lami misá hotá hoibolla hoór, kiyólla duniyar muúntu tará hosúri foribó. Héçe aró fúañti fúañti gura fua, maiyafua uggúa yó aníyore diyé. Ítara hoódde gura fuain to ar no accíl, iín hortú aiccé. Baade aiyé de, ziín niki asé publican hoódde, civilian hoódde, civilian eçé de añára no dekí. Te ítara Mog bagittún átiyar gín lafalaile moto tará civilian boni zagói. Kiyólla hoilé tará Mog bagir fucák no fidi garí loi aiyé de héçe, yáni aidi longi fide, yáto fen fide, yáto maiyafuain de tañi fidiyóre public hísafe za. Kintu bos bana zuta gín táke buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá ziyán niki Mongdur doine Miuyu buli hoiyóre fara asé de, yiánor fossín dhákottú ziyán niki ful asé, yiánor mare ARSAr torfottún zoñlottú luwaiyóre hámla goijjé de, héçe fañszon sófor ola manúic asé de, ettú garir mare foriyóre endilla moijjé, baade gura fua uggúa zibá zibá ma dháke no mariyóre rakí diyé, endilla hoiyóre Mog bagir torfottún hoódde dahá zar. Ehá ziín niki mamela óiye híinor mare Mog bagiye zaiyóre saik goijjé de, héçe ARSAr torfottún kessú dóriyóre loigiyé goi híinoré añára wafes súraibolla buliyóre beca beci kucíc gorí, ar ARSA híinoré dóribolla buliyóre meçi uiddaiyóre dó taráre tuaiyóre niyalaiyúm en hoiyóre Mogor ziín niki midiya asé ítara hoór, baade Mog bagir Telegram channelot mariyó leikké. Baade endilla zaga híinor mare fañszonottún hé diba Wei Wei Su 30 bosór, baade Nai Nai Sue 40 bosór, baade endilla tará dunúzon moijjé buli hoiyé, ar diba niki 3 bosóijja maiyafua uggúa Kaimiye Mueng íba dhákottún mar hañsé no, yáni ki no mariyóre rakí diyé endilla hoiyóre tará hoór. Yáni gura maiyafua íba ítara hottú aníyore diyé dé, yáni ki filim banaibolla endilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá ziín tará hoódde zaga híinor mare civilian nái. Ehá mamela ziín niki Cítarikká muúntu ziyán niki biris asé, birisor yó añára óiye hoódde yiáno no. Mamela iín ar mikká óiye, ar hítara beca diye Aikkafottún saman ókkol, manúic ókkol anédde héndilla buli hoiyóre yó hoiyé, kiyólla garí héçe ekkán no tinnán óiye, ekkán ek zagat ek zagat beggín tará ek zagat gorí boi táikke. Te yiánolla tará propaganda dhoilla bodhoilla goríbolla kucíc gorér, kintu híinor mare kamiyab noór. Ehá, eçé aró ziín Bútidhongor mare Mog bagiye kotole am goijjé dé, Hoiyasúrir mare maijjé dé, híinor babote saik goríbolla Thaw Min Nainge Tom Andrews ore dhaikké hoódde yiánor mare. Añára Rohingya koumottú kada yián golden chance hísafe hoit fariyum, kiyólla hoilé Rohingya koumor uore óiye dé zulum ziín asé, iínoré onorá duniyar muúntu detailor sáte dahái faribá, híanor mare onorá ziín niki Bútidhongot, Mongdot, asó de Ruáingga báiyain asó, fara fara, onorattún, zar zar farattún tete, endilla moijjé de, maijjé de, hone maijjé de, hoto tarikot maijjé de, iínor foto, vidiyo, ar nizor boyan ókkol ziín asé, iínoré rekod gorí rakí. Uggúa pen drive ot mare, yáto memory card ot, yáto USB card ot mare zodi zoma goríyoré endilla rakí farot dóite gile, baade din duniyar information loiya ókkol zodi golot dóite gile, moka faile zendilla gorí faro, endilla goríyoré tarare di faror. Yián ekkán golden chance. Kiyólla tará diba niki nizaiyóre dibo, hétun mare tarár muúntu hotá hoón mare onoráttu bicí muckil óibo de yiánolla sobut fottor ziín asé, iínoré toiyari gorí rakón nan bicí bála óibo. Ehá, hás gorí Arkanor bútore ziín niki Ruáinggar átiyar dóijje de báiyain asó, itaráttun fottí fara fara endilla detail ókkol collect gorá foribó, evidence ókkol dola gorá foribó, dola goríyoré onoráttun USB yáto memory card, iín mare PDF file ókkol banaiyóre héçe loi agagurar report ore submit goríbolla, zedún niki ARA, ARSA, ARSO, Islami Mahaz, iín beggúnottún tuáñra zar zar fotté tete zimmadari adai, sobut fottor ókkol onoráttun aró honíkkottú no tákibo, sobut fottor onorá iínoré dola gorí. Toi uggúa USB re héndilla 10-20 farar mare milai dile dóite gile, toi honó zone lof faiyé, honó zone di fare dóite gile, híyan mare Ruáingga kamiyab óibo. Ar Mog bagir muúntu honíkke zendilla yar age military ye legíl de éçe hoi no fare, yíayo hoi no faribó de yíanolla, bútorgua maabala loiyóre endilla moka loi endilla fargarai di farot dóite gile, yíanot endilla tará safety security onorár rakíbo de yíanolla buliyóre, añárar ziyán niki chance asé, yíanoré faida hásil gorí fariyum. Ar ziín niki duniyai sobut fottor tuár yíanoré di faijjum. Ar Mog bagiye ziín niki bekosúr hísabe sabut goríbolla kucíc gorédde híin, aró yáni ki moragúore ziañta goijjé mane endilla ói zaibói de hísabe, ziín duniyar expert ókkol asé, hítara icára loi buzé. Onorá zodi di zano dóite gile onorálla faida óibo. No dóite gile onorá duk fodde, aró duk faiba. Hás gorí ibá torika zar zar farat tete endilla documentation gorór, gorór de híinoré hazot aiyé fán goríyoré goríba buli acá gorír. Onorá eddur añí bizai sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.